Mae wedi bod yn ddiwrnod rhwystredig I filoedd o gefnogwyr rygbi wrth iddyn nhw aros i'r tywydd wella. Y noc penfrob yn rhaid I deithwyr aros am 10 awr cyn I fferi'r ail y finish ffri lwyddo I adael am ros ler. Ond doedd na ddim pylu ar hwyliau'r cefnogwyr. Mae e'n codi'n calonnau ni I weld hwyl pob un arall sydd yma, a mae canodd yma fel chi'n gweld. Wel, I wedi bod mor cardiau yn ganol nos, a byddech chi'n bod, oedd yn bar I gael, so oedd rhaid ni'n ei rhywbeth. Cwpanau y goffi a bethau fel yna, cadw'r hwyl lan. Ond yng Nghaergybi mae'r sefyllfa weitha. Bydd rhaid I 200 o deithwyr ddychwelyd i'r porthladd wedi long yn Norona fethu docio'n Dunleary oherwydd gwyntoedd cryfion. Erbyn hyn mae yna 1,000 o bobl yn aros yn y porthladd yn dal I obeithio cael croesi rhywbryd bore fory. Ond ar hyn o bryd dydy'r argoelion ddim yn dda. Ddim yn hapus iawn yn gwybod ysgol. So yw rhybydd I bod cyn y gygecheg bore yma. Yn dechrau ys 9 gloch bore yma. So mae'n pen o ddim yn symud iawn. Fflait siomedig yn y ffordd. Maen nhw wedi gweud bod y cwch am 2 gloch o bore, a nhw wedi rhoi ni ar honno, ond dyw honno ddim yn mynd nawr. Dyw'r cwch am 4 gloch o bore ddim yn mynd, a dyw wir beth sy'n digwydd fori. Fi mwy o bobl mae fori, to. Efo sefyll mae trwy bydd, mae'n pond as ygo, a mae'n bloody shambles. Yr unig gefnogwyr rygbi oedd heb le I boeni heddiw oedd y rhai oedd wedi trefnu hedfan yn hytrach na hwylio i'r Iwerddon. A roedd y llinella ffôn o Gaergybi'n grasboeth wrth I deithwyr rhwystredig eisiau cael sedd munud olaf ar awyren. Wel, da ni wedi cael y cwch 2 gloch, ond diw'n gadael tan 2 gloch yn y bore, a da ni wedi penderfynu cymryd awyren o Lerpwl. Heno mae cwmni Ceiling Stena wedi cynghori pobl oedd yn gobeithio croesio'r y llongau am 2 a 4 o'r gloch y bore I beidio teithio I Gaergybi. Maen nhw'n dal I obeithio bydd y llongau hynny'n gallu teithio rhywbryd y fory.